Dewi Songgolangit pun berkenan menikah dengan syarat mengadakan sayembara
di mana calon suami harus bisa menghadirkan tontonan kesenian yang belum ada di Pulau Jawa dengan iringan gamelan, barisan kuda kembar, dan manusia berkepala dua. Maka datanglah kedua pelamar sayembara, yaitu Klono Sewandono dan Singo Barong. Berkat Cemeti Samandiman, Klono Sewandono berhasil mengalahkan Singo Barong. Engkang gambaraken Para Widya Bala Kyai Sodor Pramilo, pagelaran menika dipun wastani sandaran jaranan. Thank you.